Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Нӕ фыдӕлты нын баззади не взаг. Ирон литературӕ та Къостайы ном хӕссы. Мӕ хъуамӕ та нӕхӕдӕг зонӕм, мӕ кӕстӕртӕн фӕдзӕхст кӕнӕм, цӕмӕй иронау ныхас кӕной, иронау хъуыды кӕной. Абон Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ӕгас республикӕйы дӕр цӕуынц тематикон мадзӕлттӕ. Сергей Меняйло хицауады уӕнгтимӕ дидинджытӕ бахаста Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ. Республикон онкологон рынчындон фӕнд кӕнынц бындуронӕй рацаразын. Ӕрдзон газӕй цух чи у, уыдонмӕ та цъӕхартаг бауадзын. Цӕуыл ма дзырдтой аппаратон ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Равдыстам ахӕм уацмыстӕ, кӕцытӕ сты ирон аивадӕн сӕ тӕккӕ тыхджындӕр уацмыстӕй, мелодитӕй. Нӕ республикӕйы паддзахадон филармонийы адӕмон инструментты оркестры разамонӕг Ходы Олег сарӕзта дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Сфӕлдыстадон фембӕлдтӕ филармонимӕ ӕрбахуыдтой культурӕйы колледжы студентты. Цӕгат Ирыстоны абон бӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Нысангонд ӕрцыд 2030 азы ӕмӕ баст у Хетӕгкаты Къостайы ирон фӕндыр мыхуыры кӕй рацыд, уыимӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны фӕдыл республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракодта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвзаг ӕрмӕст нациты хсӕн хицӕндзинад ӕвдисӕн нӕу, фӕлӕ у адӕмыхатты бындур. Йӕ ахадындзинад ӕмбал кӕмӕн нӕй, культурӕйы ахӕм ӕвдисӕн. Ӕвзаг фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссы адӕймаджы ӕмӕ ӕхсӕнады миниуджытӕ. Ирон ӕвзаг парахат кӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл кусын у нӕ сӕйраг нысантӕй иу. Телеуынынад ӕмӕ радиойы программӕтӕ ирон ӕвзагыл кӕй цӕуынц, уый у хорз ӕмӕ раст хъуыддаг. Архайӕм национ газеттӕ ӕмӕ журналты райрӕзтыл. Ӕрвылаз фӕнысан кӕнӕм ирон ӕвзагыл фыссӕг хуыздӕр литератортӕ ӕмӕ журналисттӕ. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы кусынц паддзахадон программӕйы райрӕзтыл. Йӕ фӕлгӕты ног гӕнӕнтӕ араздзысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнынӕн. Арӕзт цӕуы ирон ӕвзаджы центр. Уым хистӕртӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕндзысты национ культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны кадӕн мадзӕлттӕ райдыдтой ирон аргъуаны пантеоны. Традицимӕ гӕсгӕ поэт, драматург, публицист Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕны цур дидинджытӕ сӕвӕрдтой регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, хицауады уӕнгтӕ, скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта бӕрӕгбоны ахадындзинад. Мадзалы архайджытӕм йӕ раныхас уыд иронау. Мах хистӕртӕй нӕ фыдӕлтӕй нын баззади не взаг. Ирон литературӕ та Къостайы ном хӕссы. Мӕ хъуамӕ та нӕхӕдӕг зонӕм, мӕ кӕстӕртӕн фӕдзӕхст кӕнӕм, цӕмӕй иронау ныхас кӕной, иронау хъуыды кӕной. Цалынмӕ афтӕ уыдзӕни, уалынмӕ ирон ӕвзаг никуы ферох кӕндзыстӕм ӕмӕ Ирыстонмӕ ирӕттӕ уыдзысты. Абон стыр бӕрӕгбонон бон арфӕ кӕнын. Алы хатт дӕр нӕ кӕрӕдзиуыл дзӕбӕхӕй куыд ӕмбӕлӕм, нӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас нӕ бон куыд уа кӕнын ирон ӕвзаджы, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Афтӕмӕй бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ бирӕ уӕнт ӕмӕ арфӕ уын кӕнын. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджыты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай ахуыргӕнӕджы республикӕйы алы районтӕй. Бӕрӕгбоны фӕдыл уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Сӕ курдиат равдыстой музыкалон ансамбльтӕ, сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мадзалы архайдта премьер Дзанайты Барис. Педагогтӕн арфӕ ракодта сӕ удуӕлдай куысты фӕдыл. Каждый из вас щедро отдает себя профессии. Именно вы наполняете ценными знаниями и смыслом наши учебные заведения, которые активно восстанавливаются и оснащаются современным оборудованием. Продолжается реализация масштабной программы по капитальному ремонту общеобразовательных учреждений. Более 30 них уже в этом году запущены. В рамках профильных нацпроектов и госпрограмм в этом году предусмотрено 3,5 миллиарда рублей. Мӕ куысты архайын, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, цӕмӕй фылдӕр сӕ цӕстӕнгас здахой мадӕлон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ куы рбацӕуын урокмӕ ӕмӕ куы фенын разӕнгардӕй архайынц, уӕд уый мӕнмӕ вӕййы тынг ӕхсызгон. Сбӕрӕг сты, ирон ӕвзагыл хуыздӕр чи фыссы, уыцы журналистты куыстытӕ. Мӕ уарзон Ирыстон ӕрвылазон республикон премийы ӕркастӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдоны схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Равзӕрстой телеуынынады хуыздӕр ӕрмӕг, стӕй мыхуыр ӕмӕ интернеты фӕрӕзты дӕр. Конкурсы сӕйраг нысан у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ рӕзтыл бакусын. Уӕлахиздзауты хсӕн не мкусджытӕ. Кулаты Юрий рамбылдта телевизион ӕрмӕджыты номинацийы, Уртаты Сӕрмӕт та райста сӕрмагонд преми. Мӕ уарзон Ирыстоны премийы архайджыты адӕмы рӕгъмӕ ацы аз рахастой фӕндзай куысты. Аргъ сын кодта, кодтой къамисы уӕнгтӕ. Ифтыгъд мыййаг дын куы нӕ уыд. Спасибо каждому из вас за то, что своим трудом решаете важную и простую задачу. Уверен, что при вашем активном участии мы сможем воспитать поколение истинных ценителей своего прошлого и передать младшим достойную языковую базу. Этой задачей занимается комиссия по сохранению развития осетинского языка, которая действует при главе Республики Северная Осетия Алания. В нашем регионе успешно работают достойные площадки. Качественную осетинскую журналистику мы видим на телевидении, в газетах, на радио, в интернет-порталах. Сегодня они доступны в каждом населенном пункте республики. При этом важно, чтобы СМИ шли в ногу со временем и развивались с учетом новых технологий. Правительство региона со своей стороны оказывает необходимое содействие. Ирыстоны уыцы хъуыдыйыл хӕст куы уаиккам ӕмӕ нӕ ӕвзаг, нӕ хотых куы уаид цӕрынӕн дӕр, размӕ цӕуынӕн дӕр, алы хъуыддагӕн дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хорз уаид. Ахӕм хъуыдытӕ дӕр-иу фехъуыстон, зӕгъгӕ, уырыссаг ӕвзагыл цӕуыннӕ кусыс. Ӕмӕ, зӕгъын, уырыссаг ӕвзагыл ӕнӕмӕн дӕр бирӕ кусджытӕ и, фӕлӕ ирон ӕвзаг уӕддӕр размӕ куы нӕ цӕуа ӕмӕ куы нӕ хъуыса, уӕд райсом йӕ хъысмӕт бӕллиццаг нӕ уыдзӕн. Мӕн уый нӕ фӕнды, стӕй ма алыварс чи ис, уыдоны дӕр нӕ фӕнды. Ӕмӕ ӕгайтдӕр ма уыцы хъуыдыйыл абоны онг хӕст сты ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнынц, куыд сӕ бон у, афтӕ. Абон Нартиадӕйы аз Цӕгат Ирыстоны кадджын уавӕры байгом. Тугъанты Махарбеджы номыл музейы байгом сӕрмагонд тематикон равдыст. Кадджын мадзалы архайдтой премьер Дзанайты Барис ӕмӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Уыимӕ ма культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, ахуыргӕндтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Бӕрӕгбон срӕсугъд кодтой национ зарӕггӕнджыты нӕлгоймӕгты хор ӕмӕ адӕмон инструментты оркестр «Иристон». Ачы бон ӕркастан Нартиадӕ райдӕдта ӕма нӕ адӕнихаттмӕ берӕ хӕзнатӕ ес, устур хӕзнатӕ, берӕ фӕлтӕртӕ кӕбӕл цӕуй, уӕхӕн хӕзнатӕ. Ма сӕ гъӕуама нӕ кӕстӕр фӕсевӕд зононцӕ, цӕмӕй сӕ ачи бони царди сӕ рагон фидтӕлтӕ куд цардӕнцӕ, чигъдау хастонцӕ, ечи ӕгъдау цӕмӕй етӕ дӕр ачи царди рӕсугъд хӕссонцӕ. Арфӕ кӕнун ачи хуарз гъуддаг ка исаразта, уонӕн. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав Нарты кадджыты темӕйыл гом урок амыдта ӕртындӕсӕм скъолайы. Сывӕллӕттимӕ ныхас кодта Нарты хъайтарты тыххӕй, равзӕрстой сын сӕ ахсджиагдӕр миниуджытӕ. Фӕстӕдӕр ма фӕсивӕд архайдтой викторинӕйы дӕр. Бӕрӕгбонмӕ скъолайы разамынд бацӕттӕ кодта бӕстон программӕ. Равдыстой националон хъӕзтытӕ ӕмӕ тематикон скъуыддзӕгтӕ. Мадӕлон ӕвзагыл бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Милдзыхты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кӕстӕртӕн хидӕнцӕгӕй ӕвдисын хъӕуы ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттыл аудын кӕй хъӕуы, уый. Безусловно, я был поражен нашими детьми. Наши дети очень уникальны в этом вопросе. Спасибо им большое. Мы не должны заставлять наших детей учить силком осетинский язык. Мы должны создавать такие благоприятные условия, чтобы наши детишки стремились и хотели учить родной свой язык. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны мадзал абон ацыд Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы дӕр. Ам райсомӕй фӕстӕмӕ алцыдӕр уыд бӕрӕгбоны хуыз. Арфӕтӕ, ӕхсызгон лӕвӕрттӕ, сӕйрагдӕр та мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ацы скъолайы йӕ сывӕллӕттӕн уарзын кӕнынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Уыдон арӕх свӕййынц республикон ӕмӕ регионалон ӕмвӕзадыл ӕркастыты уӕлахиздзаутӕ. Бӕрӕгбоны тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Дӕ бон хорз, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Сӕрмагонд гӕххӕттыл фӕдзӕхст мадӕлон ӕвзаг уарзын ӕмӕ йын аргъ кӕнын. Ахӕм хуызы абон ӕвдӕм скъолайы ӕмбӕлыдысты сӕ уазджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытыл. Скъолайы бахизӕны ма ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕн ӕвдисӕнтӕ, ӕрвылбон цы дзауматӕй пайда кодтой, ахӕмтӕ. Фӕсивӕд ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавыдысты. Бӕрӕгбоны куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрыгон адӕм сарӕзтой хъазт. Мадӕлон ӕвзагӕн кад ӕмӕ аргъ кӕнын, ууыл сабитӕ ам ахуыр кӕнынц ӕрвылбон. Йӕ зонындзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн чи не вгъау кӕны, уыдонӕй иу у Габуты Маринӕ. Йӕ уроктӕ фылдӕр хатт саразы диалоджы хуызы. Ӕрмӕст афтӕмӕй ис сцымыдис кӕнӕн сабиты, зӕгъы фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг. Габуты Маринӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй фыццаг хатт скъоламӕ ӕрбацыд практикон ахуырты рӕстӕг. Сывӕллӕтты ӕмӕ йӕ дӕсныйад афтӕ тынг бауарзта, ӕмӕ сын ныр 30 азы удуӕлдай лӕггад кӕны. Адӕймагӕн ныфс фӕдӕтты Цы цӕстӕнгас, цы сыгъдӕг удтӕ куыд ӕм ӕрбацӕуынц, уӕд ӕм куы фӕкӕсынц, куы фенхъӕлмӕ кӕсынц, чидӕр дзы куы ныхъхъӕр кӕна, уыцы дзырд ӕз базыдтон, зӕгъгӕ, фылдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайынц фылдӕр дзы ахӕмтӕй уырыссагау архайынц, фӕлӕ куы фӕныфсджын вӕййӕм гыццыл иронау куы сдзуры кӕнӕ цавӕрдӕр хъуыдиад, кӕнӕ цавӕрдӕр дзырдбаст, кӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр куы бакӕсы, кӕнӕ цӕмӕдӕр йӕ хъус куы рдары, Цыган ахӕм цыдӕр лыстӕг хабӕрттӕ ныфс чи дӕтты ӕмӕ уыцы лыстӕг хабӕрттыл бӕрзонд ныфс чи кӕм рӕзы, ахӕмтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕттынц адӕймагӕн фадат ӕмӕ ныфс алы бон афтӕ куыстмӕ цӕуыны. Уӕвгӕ, сывӕллӕттӕ дӕр сӕ ахуыргӕнӕгмӕ къаддӕр нӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Фӕзонынц ӕй, алы урок дӕр сӕм ногдзинӕдтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕз уарзын ирон ӕвзаг, ме мбӕлттимӕ дӕр ирон дзурӕм. Мӕ мадӕлон ӕвзагмӕ хъуамӕ зонын, дзурын, ирон ӕвзагӕн стыр аргъ кӕнын. Габуты Маринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй абон мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын фылдӕр аразгӕ у сывӕллон цы бинонты хъомыл кӕны, уыдонӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытыл дӕр къаддӕр хӕстӕ ӕвӕрд нӕй. Маринӕйӕн мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл кусын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ууыл дзурӕг та у, ацы аз ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ӕркасты кӕй фӕуӕлахиз ис, уый. Махӕн ӕрмӕст предмет куыд предмет раттын сын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма сын ӕй бамбарын хъӕуы, уыцы предметы ахадындзинад йӕхи царды дӕр, йӕ адӕмы царды дӕр стыр кӕй у. Стыр бӕрнон хӕсыл кӕй ӕвӕрд ис дарддӕр дӕр ӕй ахӕццӕ кӕнынмӕ ма бауадзын сӕфын, ахӕм хӕс сыл ма мах хъуамӕ хойы сын бамбарын кӕнӕм. Уый нӕ хӕс кӕд ӕххӕст кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дарддӕр дӕр хабар хорз уыдзӕн. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон снысан кодтой 2003 азы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фӕдыл арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр та дзы ӕхсызгонӕй архайы. Иронау дзурӕм мах, ирон ӕвзаг нӕ мӕлы, ирон ӕвзаг цӕры, ирон ӕвзаг ӕрттивы, ирон ӕвзаг нӕры. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 97 рӕвдауӕндоны дӕр. Сӕрмагондӕй сабитимӕ ныхас кодтой ахсджиаг хъуыддӕгтыл. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, ахуырады кусджыты фӕлтӕрдзинад уӕлдӕргӕнӕн институтимӕ иумӕ ныр ахсджиаг ныхас проект ӕххӕст кӕндзысты скъолайы агъоммӕ уагдӕтты се ппӕты дӕр. Сывӕллӕттӕн радзырдтой мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй, базонгӕ сӕ кодтой ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Сабитӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ кафыдысты. Хистӕртӕ сын бацӕттӕ кодтой Чепена, зӕгъгӕ, национ хъӕзтытӕ. Ног ахуыры азӕй ӕппӕт рӕвдауӕндӕтты дӕр райдайдзӕн ног проект, кӕцы хуиндзӕн «Ахсджиаг ныхас», зӕгъгӕ. Алы къуырисӕр дӕр рӕвдауӕндӕтты цӕудзӕни исты бӕлвырд темӕмӕ гӕсгӕ ахсджиаг ныхас ӕмӕ сывӕллӕттӕ исдзысты ног зонындзинӕдтӕ. Абон мах фыццаг хатт сараздзыстӕм ахӕм ахсджиаг ныхас ирон ӕвзаджы фӕдыл, ӕмӕ уый уыдзӕн нӕ бӕрӕгбоны хӕйттӕй иу. Уыцы ахсджиаг ныхасы дзурдзыстӕм абон ирон ӕвзаг нӕ царды цавӕр бынат ахсы ӕмӕ йыл куыд хъӕуы аудын ӕмӕ йӕ куыд хъӕуы хъахъхъӕнын, цӕмӕй сӕфт ма рцӕуа. Ирон ӕвзаг мӕ зынджы хай, мӕ арт. Ахӕм сӕргондимӕ литературон-музыкалон равдыст бацӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты дыууын ӕвдӕм рӕвдауӕндоны. Мадзалы архайдтой хъомылгӕнджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ сабитӕ. иумӕ. Уазджыты бахъӕлдзӕг кодтой ирон аив дзырд, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕй. Бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдтой ме мкусджыты дӕр. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Дунейы хӕрзтӕй иу мадӕлон ӕвзаг, ӕмӕ йӕм иунӕг боны цӕстӕй чи кӕсы, уый йӕ адӕмӕн знаг у. Алы ирон бинонтӕ, алы ирон сывӕллон дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ зона ирон ӕвзаг. Фыдӕлты ӕвзагыл йӕ хъуыдытӕ зӕгъын алы адӕймагӕн дӕр хъуамӕ йӕ бон уа. Куы бафӕрсой, чи дӕ, уӕд уымӕ дзуапп цӕттӕ: Ирон лӕппу, ирон дӕн, кӕд саби дӕн, уӕддӕр. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты дыууын ӕвдӕм рӕвдауӕндоны мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл зӕрдиагӕй архайынц. Уӕдӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонмӕ дӕр сӕхи ӕнувыдӕй цӕттӕ кодтой хъомылгӕнджытӕ, сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ иумӕ. Сабитӕн радзырдтой бӕрӕгбоны истори дӕр. 1899 азы зӕрдӕвӕрӕны мӕйы фынддӕсӕм бон фыццаг хатт мыхуыры рацыд Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Ирон фӕндыр». Уымӕ гӕсгӕ ныр дыууын азы дӕргъы фынддӕсӕм мӕйы бӕрӕг кӕнӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ацы рӕсугъд уалдзыгон бонты ӕппӕт Ирыстон дӕр бӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Алы ироны зӕрдӕн уый у уӕлдай зынаргъдӕр, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ мадӕлон ӕвзаг у йӕ цард, йӕ сулӕфт, йӕ зонд, йӕ бӕллицтӕ. Уӕдӕ мах дӕр нӕ рӕвдауӕндоны зӕрдиагӕй ууыл кусӕм, алы аз дӕр ӕй фӕбӕрӕг кӕнӕм. Рӕвдауӕндоны ис полилингвалон къорд. Ныййарджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йын йӕ байгоммӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Дзурынц иронау, ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг. Мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы. Уый тыххӕй мӕ ныры заманы рӕстмӕ сывӕллӕттӕ иронау ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уый тыххӕй ӕз тынг арфӕ кӕнын ацы садиккӕн. Фӕлӕ уӕддӕр Зобаты Лейлӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзаг бинонты хсӕн гуыры. Сывӕллон йӕ бинонты хсӕн фыццаг ныхас иронау куы фехъуса, фыццаг зарӕг иронау куы сахуыр кӕна, зӕрдӕ йӕ уӕд бауарздзӕн, уӕд ын уыдзӕн мадӕлон. Мӕнӕн мӕ чызг дзуры, ӕмбары иронау. Уый тыххӕй мӕн ӕз мӕхӕдӕг мӕхӕдӕг сӕм ӕз фӕдзурын иронау, цӕмӕй ӕмбарой. Маха, мӕнмӕ гӕсгӕ, мад ӕмӕ фыд хӕдзары кӕрӕдзимӕ дӕр куы нӕ дзурой, мад сывӕллонмӕ иронау куы нӕ дзура, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллон ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕндзӕн. Дунейыл цы взӕгтӕ ис, уыдонӕй бирӕтӕ сӕфты къахыл лӕуд сты. Цӕмӕй уыдоны хсӕн ирон ӕвзаг дӕр ма фӕуа, уый тыххӕй нӕ хъӕуы Къостайы рӕсугъд ӕвзаг цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнын. Ӕз нырма ӕнахъом саби, ды хистӕр, хоныс мӕ, дӕ хур, ӕмӕ дӕ ныфс мӕныл кӕд дарыс, уӕд мӕм ирон ӕвзагыл дзур. Ирон ӕвзаг у буцӕй даринаг. Кӕсын ӕм хъӕуы цӕстуарзонӕй, узӕлын ӕмӕ йыл аудын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ цард фидауы, райгуырӕн зӕхх ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг йӕхи уды бӕрц чи уарзы, ахӕм хорз лӕгтӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикон онкологон рынчындон фӕнд кӕнынц бындуронӕй рацаразын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад уыимӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадтӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ рынчындоны фыццаг уӕладзыджы цалцӕгӕн. Баивдзысты бӕстыхайы мидӕггаг хызӕгтӕ дӕр. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды. Цӕгат Ирыстоны ма сног кӕндзысты ӕхсӕнадон транспорты парк. Фарон балхӕдтой 67 ног автобусы. Ныридӕгӕн сӕ фенӕн ис хъӕуты ӕмӕ горӕтты хсӕн маршрутты. Ацы аз ма сыл бафтдзӕн ноджы фӕндзай авд. Бӕрнон кусджытӕ ныхас кодтой ӕрдзон газ бауадзыны фарстатыл дӕр. 105 хӕдзарӕй уал цъӕхартаг фӕхӕццӕ 98-мӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, уыцы куыст кӕнын хъӕуы ӕмхӕларадты дӕр. Экологиимӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадӕн та бабар кодтой ӕнӕзакъон бырондӕтты ма руадзынмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Организовывайте их уборку этих свалок. Дежурство это хорошо, дежурство это хорошо. Но тем не менее, организовывайте их ликвидацию вот, и привлечение к ответственности. Дальше разберитесь совместно с ЖКХ да, по местам складирования строительного мусора. Минстрой, то же самое, подключитесь. Строительный мусор – это от застройщиков. Упорядочьте эту систему совместно. Нацгвардийы кусджытӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фесгуыхт, уыдоны схорзӕх кодтой паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, майдантӕ чи райста, уыдон сты кады аккаг. Арфӕ сын ракодта ӕмӕ сын бафӕдзӕхста хи хъахъхъӕнын ӕмӕ ӕнтыстджын уӕвын. Хъӕбатырдзинады фӕдыл салдӕтты бинонтӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы гвардийы инӕлар-лейтенант Григорий Мощик. Регионы разамындӕй фӕбузныг «Посмотри на их лица» акцийы тыххӕй. Ӕхсардзинады тыххӕй Нацгвардийы цӕгатирыстойнаг управленийы минӕвӕртты схорзӕх кодтой Лӕгдзинады орден, За отвагу майдантӕ, уыимӕ Суворовы ӕмӕ Жуковы майдантӕй. Кӕстӕр хъуамӕ кӕмфӕнды дӕр йӕ нацийы кад хъахъхъӕнын фӕраза, ӕгъдауыл хӕст уа. Зона, нӕ фыдӕлтӕ нын цы ӕвидийгӕ хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон. Ирон аивады рухс дзыллӕтӕм хӕссыныл чи архайы, ахӕм адӕймаг у Ходы Олег. Курдиатджын музыкант, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы адӕмон инструментты оркестры разамонӕг. Ӕрӕджы бакуыста дала фӕндырыл цӕгъдыны амындзинӕдтимӕ чиныгыл. Ныр та бацӕттӕ кодта цымыдисаг сфӕлдыстадон фембӕлд. Паддзахадон филармонимӕ ӕрбахуыдтой культурӕйы колледжы студентты. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Ирон музыкӕйы мидис, йӕ арф хъуыды, йӕ алы фӕзилӕн дӕр хорз ӕмбары ӕмӕ уыдон кӕстӕртӕн бауарзын кӕныныл архайы. Ходы Олег курдиатджын фӕсивӕдыл зӕрдиагӕй ауды, ӕххуыс сын кӕны се сфӕлдыстадон фӕндтӕ цардмӕ рауадзынӕн. Курдиатджын музыкант йӕ оркестры уӕнгтимӕ иумӕ архайы фыдӕлты аивады рухс дзыллӕтӕм аивдӕрӕй хӕссын. Фидӕны та ахӕм хӕстӕ ӕвӕрд кӕуыл уыдзӕн, уыдоны хсӕн сты культурӕйы республикон колледжы студенттӕ. Уый фӕдыл сын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы национ инструментты оркестр бацӕттӕ кодта цымыдисаг сфӕлдыстадон фембӕлд. Суинаг фӕсивӕд мӕнӕ ацы хъуыддӕгтыл чи архайы, ну, фылдӕр ӕмӕ ӕввахсдӕр бамбарой цы хабӕрттӕ, зӕгъӕм, ирон цӕгъдтытӕ йӕ миддуне ци, куыд ӕй цӕгъдын хъӕуы, йӕ цӕмӕй иртаса ӕмӕ зилгӕ, зӕгъгӕ, иу хъӕуӕй иннӕ хъӕуӕй йе гъдау. Арӕх куы цӕуой ахӕм фембӕлдтӕ, уӕд фӕсивӕд систы, уыдон лӕмбынӕгдӕрӕй зондзысты, цӕуыл архайынц музыкалон училищейы, колледжы, кӕдӕм тырнын хъӕуы. Алы музыкалон уацмысӕн дӕр йӕ гуырӕнтӕ цӕуынц, нӕ фыдӕлтӕ цы хъӕздыг культурон хӕзнатӕ сфӕлдыстой, уыдонӕй. Ӕмӕ ирон аивад мисхалгай чи ӕмбырд кӕны, цӕстыгагуыйау ӕй чи хъахъхъӕны, ахӕм адӕм ӕрбамбырд сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы. Музыканттӕ студентты размӕ цы уацмыстӕ рахастой, уыдоны хсӕн уыд Хаханты Дудары ирон фӕндырӕн ӕмӕ симфонион оркестрӕн фыст концерт. Фыццаг хаттӕй ӕвдайӕм азты адӕмы размӕ рахаста Гӕздӕнты Булат. Ныр соло ацӕгъдыны бар радтой культурӕйы колледжы цыппӕрӕм курсы студент Уалыты Фидарӕн. Алы музыкалон уацмысӕн дӕр ис йӕхи хъысмӕт, йӕхи базыртӕ тӕхынмӕ, адӕймаджы зӕрдӕ ссарынмӕ. Ӕмӕ йын йӕ мидис дӕхиуыл куы нӕ банкъарай, дӕхӕдӕг ӕй зӕрдӕйы арфӕй куы нӕ сисай, уӕд ӕй хъусджытӕ дӕр нӕ бамбардзысты. Ацы лыстӕгдзинӕдтӕ базонын кӕнын уыд оркестры уӕнгты сӕйраг нысан. Равдыстам ахӕм уацмыстӕ, кӕцытӕ сты ирон аивадӕн сӕ тӕккӕ тыхджындӕр уацмыстӕй, мелодитӕй. Уый у Серафим, кӕцы ныффыста Гӕздӕнты Булат. Николай Нуждины цӕгъдтытӕ дӕр дзы уыдис, Кони Цаплива, зӕгъгӕ. Мӕн фӕндыдис, цӕмӕй ацы концерттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, ӕмӕ цӕмӕй нӕ ирон гыццыл Ирыстон сӕ курдиатджын адӕмы цӕмӕй зоной, уый мӕ тынг фӕнды. Сфӕлдыстадон фембӕлдӕй студенттӕ разыйӕ баззадысты. Иу хатт ма бамбӕрстой ирон музыкӕйы арф ӕнкъарӕнтӕ, йӕ зӕрдӕскъӕфӕг уӕздан фӕлмӕндзинад. Тынг ӕхсызгон мын ацы концерты уӕвын. Ноджы ӕхсызгон та ма у, се рдӕгӕй фылдӕр нӕ колледжы студенттӕ сты, выпускниктӕ. Мӕ сӕ разамонӕг дӕр нӕхи колледжы выпускник, абон та ахуыргӕнӕг. Ӕцӕг ирон адӕмы цагъд кӕнынц тынг рӕсугъд. Стыр бузныг сын кӕй нӕ фӕхуыдтой ацы концертмӕ. Ходы Олег зӕрдӕ бавӕрдта, ахӕм фембӕлд ногӕй кӕй сараздзысты, уымӕй. Студенттӕ та ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕм. Зӕзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ низ ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.